E Mog Borma, zalem terrorist ókkol, Mog Borma ókkol, tuáñra aijja Arkan dece tuáñrare zulum gorí niyalai diyo. Tuáñra tháijje de tuáñra cánti gorí yiánot tái faribá. Yián añárar bafdadar na woton, nizor rokto félai de woton, nizor Arkan decor mazé maa boinaindor rokto félai de woton, nizor bafdadar rokto félai de woton, bou baiccár, cúço cúço baicca ókkolor, honó mozlum ókkol, masum ókkolor rokto foijjé de yiánor mazé. Mujahidin, sóiyi mujahidinor rokto foijjé de ekkán Arkan dec yián. Tuáñra zindigi de yiánor mazé cánti gorí tái no faribá. Yiánor mazé tuáñra cánti gorí tákito no diyum. Añára mozlum Rohingya 70 bosórottú aró bec zibon foijjonto aijja mozlumor mazé haçai félaiyi. Allar hañsé foriyad goijjí, Allah taala eggúa mujahid toiyar gorí dibolla buli. Mujahidor party toiyar gorí diye Arkan decor mazé. Alhamdulillah, añára tuáñrare Arkan dec yiánor mazé tuáñra maa boinaindore zulum goijjó, rape goijjó, niyalai diyo añárar wotonottú, honó dorod sára, rahám sára, zulum gorí añárare bair gorí di félaiyo. Aijja tuáñra dec yiánor mazé cánti gorí asó. Tuáñra añárar maa boinaindore zulum goríbolla ze suke saiyó suk hári felaiyum, ze suke saiyó suk hári felaiyum. Tuáñra ze théng loiyóre áñçi giyó, maa boinaindore zulum goríbolla théng híinore hári felaiyum, átore hári felaiyum. Tuáñra ekzon maa boinaindore zulum goijjó, ekzonor bodolar mazé házar zon kotol gorí felaiyum. Saiyó añárar cóngka hom ói, bec ói, añára híyan no sai, Allar uore biccác gorí de, añárar ostro Allah, añárar ostro Allah, añárar bol Allah, añárar suru saman Allaye dibo de añárare, añárar modot Allaye goríbo de. Allah subhanahu wa taala hoó de, "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله." E musolman, mozlum Rohingya ókkol, tuáñra zulum hái hái no táikko, Allar uore acá goríyore, zendilla niki sahabaye keram ókkole 313 zon Bodoror moidanor mazé Abu Sufyanor kafela mulke Cámottú suru saman loi aiyér de Mokkar kafer ókkole háibolla, háiddolla, híinore Allar Rosule bondo gorí dibolla, boycott goríbolla buliyore. Tuáñra ze Mokkar zominottú more bair gorí di félaiyo, tákito no do, háito no do, loito no do, tuáñrare yó Modina Córifor zominottú háiddo loi zaiyóre tuáñrare háito no dim. Héen hoiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Bodoror moidanor mazé 2 hijrir mazé niyoliyóre. E musolman ókkol, yián gairot goró, aijja Mog Bormaye añárare zulum gorí Arkan decottú bair gorí diyé de. Hítarare keéngorí háiddo dor, hítarare keéngorí support gorór, hítarare keéngorí modot gorór, tarare híkka thaniyóre keéngorí tuáñra ki hoór? Bálobacór, "لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض." Hítarare tui muhábbot goró de, muhábbot goró de gile dile tui zano tui, tuáñra e Mog Borma ói zaibe goi. Tuáñra cúda Mog Borma, tuáñrar hotá hoór don hoó no foribó. Tuáñra e Mog Bormar party. Tuáñra hín cúri di felo, tuáñra zodi mozlum Rohingyare zodi modot gorí no faile hom se hom nize mari táko. Mozlum Rohingyare modot goríbolla kucíc goró. Tuáñra zodi Mog Bormare support goró de, Mog Bormare modot goró de, guiya ge tuáñra Rohingya mozlum ókkolore zulum goró de. Háilla bina kiyamotor maze ki juab diba? Koumolla ki goijjé de engele keén hoiba? Koumolla ki goijjé de engele keén hoiba? Allar hañsé hísab kitab diya foribó. Aijja tuáñra Arkan decor maze tuáñra mozlum, zulum hái hái ho bosór táikko. Kintu Allar Rosule Mokkar zominottú Modinar zominor maze 10 bosór tákiyóre eto larái gorí, 27 28 larái goijjé. Tamam sahabaye keram ókkole, ete Allar Rosul sára foijjonto larái goijjé de gonile 50 uore 60 foijjonto ói zagói. Hé larái, Allar Rosule zodi duar maiddome zodi jihad sára zodi dec faito, musolman ziti faito, musolmanor bolo bala óito, musolmanor cánti tákito, jihadot no zaito. Allar Rosule Modina Córifor mosjidot zaiyóre Allar hañsé dua goríyore azad goitto. Kintu héen no gore, sóru saman loiyóre, luwar ostoro fidiyóre, ostoro fidiyóre Allar Rosule sailé Uhudor moidanor maze, Bodoror moidanor maze, Ahzabor maze, Hunainor maze, Hunain, Taifor moidanor maze, Nozir, Gozuwaye Mustalik, Gozuwaye Bodor, Gozuwaye Tobuk, héndilla héndilla Yamama, aró larair maze Allar Rosule nize sóni óliyoré Arkan decóre azad goríbolla kucíc gora foribó añárattú. Zendilla niki Allar Rosule edún larair maze niyoliyoré juddó goijjé, añára zodi Allar nobir ummot ódde gile, Allar nobir ador muhábbot zarra borabor táke de gile, Uhudor moidanor maze onoráttu beggúne zana asé, dandan mubarok cóhid goijjé, matá fári giyé goi, muk fári giyé goi, rokto sára zomin agagura bije. Kintu añára zodi Allar nobir muhábbot, Allar nobir ummot zodi bointo mone hoó de gile, háilla bina kiyamotor maçor maze Hauze Kausaror faní háito mone hoó de gile, Allar nobir ummot hísabe cíkka dito mone hoó de gile, háilla bina kiyamotor maçor maze muk hala gora no foribó fán. Ó báiyain, Rohingya mozlum ókkol, fottí zone ostoro loiyóre Mog Bormaye zeén añáráre zulum goijjé, hé zulumor bodola loibolla kucíc goró, mehénnot goró. E Mog Borma ókkol, tuáñráre Arkan dec yián maze cánti diyum, yián añárar bafdadar dina woton, añárar bagor fuain, bagor fuain, tolowaror de ostoro loiyóre, zaá asé taá loiyóre tuáñráre mukabela goijjum. Tuáñráre dec yián maze ekzonor bodola añára házaro zon kotol gorí felaiyum. Añára ekzon maijjó, añárar mozlum Rohingya ókkol, ekzon maáboinaindor maijjó, tuáñráre házaro zon kotol gorí felaiyum. Añára, tuáñra zendilla añárálla niyot goríba, héndilla híyattor házaro guna gorí tuáñráre maijjum. Incállah, Arkan dec yiánottú tuáñra sarasari Mog Borma zogói tuáñra.